Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 7 tarík Marc 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón dec duniyait solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, goto raitor 9 baze lóti Bormar military council hókumote Poktu óti ar Aikkafor elakar mazé takriban 100 foijjonto bombari goijjé, jet plane loi, YZ-12, MCAF fous zibá asé híbaye, hás gorí Aikkafor Poktur doriyar mazé asé dé, takriban 16 wán foijjonto larai nebi loiyaré hámla ókkol goijjé. Yar baade goto raitor 10 baze dé tunor mazé añctho bar foijjonto óttu háwayi hámla yó goijjé. Goto 6 tarík ar dé 7 taríkor rait híbar mazé ziín Bormar military council hókumotor larair plane asé, hítara raitor 9 baze 10 minit lóti cúru goijjé dé 11 baze fán foijjonto añctho motto háwayi hámla goijjé. Ar 13 bar roket hámla goijjé, 93 foijjonto bum maijjé. Yar fore Mogor midiyar report mutabek raitor 2 baze dé tunor mazé report goijjé dé thaimor mazé Poktur elakar mazé yó endilla ziín murar uore faáror mazé Kinkoi elaka loiyaré ar Poktu loiyaré dormiyanor mazé asé dé faáror uottú yó takriban 2 gónta foijjonto lagatar bombari ókkol goijjé dé asé. Yar fore beggúnottor zoruri hotá óilde, edúkkun bum mari edún hámla gorí baade yó ekzon foijjonto no more dé híyan Mogor midiyar mazé leikké dé asé. Yar fore manúic ókkol dhorot perecanor mazé asé, Mogor jane nuksan no hén hoiyó Mogor midiyat leikké dé asé. Aró yar age lóti, yar baade binno fán foijjonto Mog bagi yó zaga zaga endilla dhámaka ókkol goijjé, Mogor híinor mazé manúic ókkol moijjé ar manúic ókkol duk faiyé dé yíanoré hoiyé. Ar ebaror mazé zibá military council hókumote bombari goijjé Poktu ar dé Aikkafor elaka loiyaré, e bombari larai ibá loi yar agor larai loi bicí dhoilla bec kom. Ebaror mazé pablik besot ar endilla pablik asé dé zaga ókkolor mazé no mare, ar muktalif edún larai gorí baade yó jane nuksan no. Yar fore MDN or report mutabek Aikkafor elakar mazé hás gorí general ziyán hospital asé, yíanor mazé yó BRM ókkol táke dé héndilla rumor mazé yó bombari ókkol goijjé dé asé. Yar fore héçe yó manúic ókkol no more hén hoiyó MDN or report zana giyé. Yar fore duniyai bóror bodda larair hóbor. Goto añctho din lóti óiye dé soli giyé goi dé Iran ar Amerika Israilor dormiyanor mazé bári larair mutallek. Foila hóbor óiye dé larai ehón foijjonto lagatar jari asé. Hás gorí Iranor torfóttu bodda bodda mizail ar bári larai Israilor Tel Abibor mazé maronor zoriya bári Israilottú nuksan óiye. Ar ehón foijjonto report mutabek Israilor ziín bodda bodda thon ókkol asé, iínor mazé asé dé Israili pablik ókkol beca beci musibotot ar ítara dáibolla háribolla endilla zaga no far. Lagatar Iranor torfóttu hámla ókkoló gorát asé. Gelde 24 góntar bútore Iranor torfóttu muktalif zaga ókkolor mazé larai bombari ókkol goijjé dé asé. Ar Israilor Tel Abib thon hoó dé yían ekkán rajdán, yar fore duniyar bodda bodda thon ókkolor bútore gona za dé héndilla ekkán thon. Mogor beggúnottu zoruri dé thon híyanor mazé bicí hom tadador mazé musolman ókkol asé táke. Ar ehón foijjonto Tel Abib hoó dé híyan oinno nokca loiyaré bodoli giyé goi zendilla. Yar age e zalem Israile Folostinor uore Gazzar mazé bombari gorí Folostinor nokcaré zendilla bodoli félail, héndilla ódode Tel Abibor nokca yó bodoli giyé goi. Duniyar international report mutabek Israilor Tel Abib hoó dé híyan endilla thon dé duniyar beggúlonottu aró technology expert asé dé héndilla ekkán thon. Yar fore duniyar Yuhud Nasara ókkolor technology ar duniyar ehónor douror báfa sinta óite tamam idea re yíantu fas goré ar híyanor mazé héto dhílla duniyar nozoror kimoti manúic óti kimoti cis ókkol beggúlon Israilor torfóttu rakíto ar duniya bóror tamam boro boro advice ókkol yíanor mazé zaiyaré héndilla hálot ókkol íinoré gorítou, híinoré tákitou. Ehón héndilla manúic híin zar zar bote tete foran basaibólla ze zikká fare híkka zargói. Ar Israilor midiyar report mutabek IRGC organization íbaye report goijjé dé, ehón foijjonto ziín Israilor kobzar bútore elaka ókkol asé, elaka híinottú manúic ókkol niyoli zargói. Gelde 24 góntar bútore Iranor IRGC torfóttu 24 góntar bútore Tel Avivor zagaré háli gorí dito hoiyé dé, hé dómki híba loi ar yíantu dhoraiyaré ziín Israilor Tel Avivor mazé asé dé pablik Israili ókkol asé hítara zargói dé yíanor yó hóborot leikké. Ar ehónor boyan mutabek Iranor torfóttu siríf taráre 24 gónta thaim diyé, 24 góntar bútore niyoli zaibólla hoiyé dé asé. Ar zodi zorurot fore dé óile ehón foijjonto honókkan hawai lain ziín Tel Avivor uzu ar dec duniyaiye solafira goré, motolob airportor mazé foijjonto héndilla bombari goríbo dé héndilla yíanoré yó hóbordar ókkol goijjé dé asé. Yíanolla ehón Tel Avivor razdán ar ziín jaáñs gáñça ókkol asé, iínoti airportoti iín beggúnor mazé hóbordar goijjé dé yíano duniyar international hóbor ókkolot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arókkan Israil, Amerika, Iranor dormiyanor mazé gelde ancto din foijjonto duniyar bodda larái solat asé. Ehón Japanor torfóttu Israil, Amerika ar Iranor dormiyanot solodde larái íbar mutallek Japanor hókumotor torfóttu boyan diyé dé ar perecani gorédde. Ehón foijjonto Israilor ittehadi ókkole ar hás gorí Amerika loi foijjonto ziín Iranor hélaf larái ókkol gorér, iín duniyar kanunor hélaf orzi gorér ar yían duniyar usúlor bútore no, yían duniyar usúlor hélaf orzi gorér, hén hoi Japanor gormentor torfóttu muzammot gorí yíanoré kessú boyan diyé dé asé. Japanor uzire harijiya, foreign minister torfóttu e solodde larái íbaré rukíbolla bóliyaré UN or usúlor kanun mutabek UN or torfóttu yíanoré kucíc gorí rukonnán beci beétor óibo hoi zur diyé. Ar ehón foijjonto Israil adde Amerikaye larái íbar mazé ze hálot ókkol gorér, ze mamela ókkol goijjé gorér, iín beggún usúlor hélaf, kanunor hélaf yíano hoiyé. Ar Japanor siyasotdanoti ar Japanor politician ókkole ehón zibá larái soler, larái íbar uore hodún toskara goijjé dé héçe, e larái íba UN or kanun mutabek charteror bútore táke dé héndilla goríyaré hálotore gorá foitto, ziyán héndilla hálot no. Zendilla larái íba ektorfa uggúa hámla hísafe duniyar muntu nozorot aiccé, yían duniyar kanunor hélaf, ar zeduggún larái íbar mazé jane nuksan ókkol óiye, ar hás gorí Iranor mazé guragara fuain ókkol, ar ehón foijjonto duniyar muktalif dec ókkolot hás gorí Middle East or mazé solat asé, iínor uore yó afsus asé izahar goijjé dé yíano duniyar boro boro hóbor ókkolot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arókkan zoruri hóbor, goto 28 tarikor mazé duniyar bodda larái íba cúru óiye, aijja ancto din guzori giyé goi, no dinor larái soler. Hé thaimor mazé ekkán dec sirif musolman decor bútottu Maldib, híane ehón foijjonto hókum gorí, order gorí diyé dé Maldibor razaye, hás gorí ehón Israilor passportor uore mustokil pabonti lagai diyé. Ar ehón foijjonto Maldibor torfóttu Israili passport loiyaré Maldibor mazé honó manúic góli nofaribó. Israili passport íba Maldibor mazé available no, pabonti lagai diyé. Ar ehónor hálot hísafe zibá Maldibor razar torfóttu hókum diyé dé híanoré Maldibor immigration kanun mutabek, immigration kanun loi, parliament loi foijjonto miyaiyaré yíanoré faisalat giyé dé, héndilla honó manúic Israilor passport loiyaré Maldibor mazé góli nofaribó. Yíanoré aró háwala gorí diyé dé, e Israil ítara Folostinor mozlum awam ókkolor uore hondilla kotlam zulum ókkol goijjé, yíanolla genocidal hísafe ehón duniyai bóror mazé Israil hoóde hían ar híin. Hétolla elzam yían diyaré Israilor passport wala ar Israili honó manúic Maldibor mazé zai nofaribó dé hían first time ekkán dece faisala loiyé dé yíano duniyar boro boro hóbor ókkolor mazé leikké dé ettú zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, ehón foijjonto duniyai boror mazé ehón soledde bodda lorair hálot loiyaré ziín sóru saman ókkol moónga ói zargói ar nomiler endilla hálot yíanoré Rusor torfóttu Rusor raza Putine boyan diyé dé mutabek ehón ziyán Middle East dec ókkolor mazé hálot ókkol foida óiye, iínor zoriya duniyar alomi tijarot emikká fori zargói ar sóru saman ókkol nomiledde. Iínor uore hás gorí Yurupiyanor mazé gesor mamela ókkol ziín Yurup loiyaré Rus loiyaré muáhida asé, yíanoré yó muúntu zai rukít fare Putinor torfóttu hén hoiyó duniyar boro boro hóbor ókkolot lekédde asé. Motolob ehón foijjonto Putinor torfóttu keliyar goijjé dé mamela yían faisala ottún foijjonto luwa zait fare zetukkún yar age Rus adde Yurupiyanor mazé ziín mamelat ókkol asé, zendilla tijaroti mamela, oinno oinno endilla torki mamela, ziín muáhida ókkol 2027 foijjonto goijjá asé dé asé, iínor uore yó bari ekkán asór forit fare. Ar hotá iín endilla thaimor mazé Rusor torfóttu hoón mani ehón ziyán halat dec duniyar lorair mutallek soler, yíanoré hom goríbolla ar yíanor uore dec duniyai ziín toba óibar alamot ór ar duk faibóu ar racon wagaira nomilibóu, iín beggúlune tíyaiyaré mamela hál goríbar nozoriya loi hoiyé dé yíano duniyar mahér tojurbagar ókkole hotábattára hoódde endilla intarnecenal midiyar hóbor mutabek zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.